Hello everyone, welcome back to our channel. So ngasi akoi kaino Jensin thongani Jensin ide English the Clover. Thise akoi olang da changak pagi thau kari kara chaning da base akoi phutpa cha base khara nungai bani haksang da duiduna Jensin se chaba jai rekhani leraga saugri thuklakani haina thuklakani sisini Jensin aise se akoi na thaba nate ba tha ga ina se mathon da haurei ne ba se akoi hujik he ni sise 양이라서 신문을 안에서 밀키 sijina chara pharani akoi mi jamna li do jamna japa jade silli noi chu chadra di try to krashin mani jamna hapunu goi Jensin se kara mandhoksi se akoi sida ngasana kaino hapning mudo hapa jani akoi sida kei ke hapne akoi alu hape alu macha se jumgi atan mado khamin simbi hapani the last ngari hapo nga jai bole di nga jai boy hapo later gna ngari hapo se ngak sahalaga ising se sahalaga dudagi akoi poching do hapchalani se hapchal loina fazana je phut tuini akoi keno phut pa later ne saugri phut pa haina phut laga chabado phut pa dunia ba se olang thagi afaba best sinjang se akoi ge power later power bomb utonga ngari se sature se jumgi duni se jam hawani pese akoi main poni se hujik mahau loi paithurok troni se hapga zum loire mulle ngateng sawolani juga thum kai gra hapani dudagi chaba jarani thakpa su jani se akoi saguri thaktrane domaine sum se thakpa su jai se
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯁ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯏꯟꯒ꯭ꯔꯤꯗꯤꯌꯦꯟ ꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯡꯖꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯝꯄꯜ ꯑꯣꯂꯥꯡꯊꯥ ꯀꯨꯛ ꯑꯣꯂꯥꯡꯊꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯇꯦꯡ ꯇꯦꯡ ꯇꯦꯡ